අංග සම්පූර්ණ සර්වඥ ධාතු වන්දනා ශාන්තිය. ඔබ සමහර විට මෙතෙක් නොඇසූ අති ප්‍රබල ශාන්තිදායක සියලු සර්වඥ ධාතු වන්දනාවයි මේ. මෙයින් සකල දෝෂ දුරු වේ. සියලු ශාන්තිය යහපත උදා වේ. දුක් පීඩා දුරු වී නිසැකවම ඔබට නිරෝගී බවද ශාන්තිය සැපත සෞභාග්‍ය උදාවනු ඒකාන්තයි. දිනපතාම අසන්න. දින 21ක් නොකඩවා ඇසුවොත් අදහාගත නොහැකි යහපතක් ශාන්තියක් උදාවනු නොඅනුමානයි. සියලු සර්වඥ ධාතුන් වන්දනා කොට සියලු ආරක්ෂාව ශාන්තිය උදා කර ගනිමු. Uṇhissaṃ caturo dāṭā akkhakā ceva sattimā asambhinnā ca tā sattā sotābhinnā ca dhātuyo. Bhinnamuggappamānā ca bhinnataṇḍulasantibhā mahantā majjhimā ceca khuddakāsāsapūpamā. Mahantā suvaṇṇavaṇṇā ca majjhimā muttikappabhā khuddikā kundavaṇṇā ca sabbā vandāmi dhātuyo. Mahantā pañcanālī ca majjhimā pañcanālikā janālikhuddakā ceti sabbā vandāmi dhātuyo. Ekā dāṭhāti dasapure ekā nāgāpure ahu ekā gandhāravisaye ekā sipunaseehale. Catasesā tā mahādāṭhā nibbānarasadīpikā pūjitā naradevehi tāpi vandāmi dhātuyo. Yo so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho tamayaṃ bhagavantaṃ dantadhātuṃ namāmi. Taṃ dantadhātuṃ abhipūjayāma. Yathārahaṃ āropitehi sakkārehi saddhammaṃ sasaṅghaṃ pūjayāma. Bhagavā parinibbitopi. Pacchimajanatānukampamānasā yathārahaṃ dantadhātuṃ vandāmi. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Taṃ dantadhātuṃ sirasā namāmi. Paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Taṃ dantadhātuṃ abhivādemi. Sādhu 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 abhipūjayāmi. Taṃ dantadhātuṃ abhivādemi. Sādhu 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 abhipūjayāmi. Sādhu, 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 abhipūjayāmi.